In this one I'm going to read out Rialacha na Scoile. Pictiúr a haon. Sa chéad pictiúr feicim míad príomhide ard scoileann cnic agus slí go dtí an tónól seachtanúil. Ag an tónól seo, leabharóidh sí le daltaí na Scoile faoi imeachtaí na seachtaine agus mar is gná bracaigh sí trí Rialacha na Scoile. Is siad na Rialacha tá ann ná, meas a bheith ar chách, éad a scoile a chathamh, an scoile chumad mar thaobh sanna, obair go díolach, gan bhfuilíocht dhéanamh, gan ruma a chugant nó tabach a chathamh, agus faoi dhearra gan alcóla óil nó drogaí a thógáil. Pictiúr a dó. I pictiúr a dó is folas nar éis roinnt na daltaí leis an bríomhide agus feicim míad iad ag briseadh na Rialacha. Tá buachalaí ann ag imirt pelle, ach go tobann tasníonn siad ag trid. Ní siomh sanna é ar aonós. An sin feicim míad cailíní ag briseadh na Rialacha freisin taobh thiar den bhuacháin rothair agus iad ag caitheamh de buic. Pictiúr a trí. I pictiúr a trí bear an beirt bhúntóir an túsal ó brian agus bannaí thuama ar na daltaí a bhris Rialacha na Scoile. Tá siad an-chrostaló. Churann an túsal ó brian a gcuine don na buachalaí a bhí ag trid gur bíad Rialacha na Scoile meas a bheith ar chéile agus siomh sanna a chruthú. Fiafraíonn sé díobh an bhfuil éon rud le rá acu. I gcás na galíní, tá bannaí thuama ag tuairt amach chomá. Deir sí go ndéanann tabhac dochar dáslánta agus gur cur amú airgid é. Pictiúr a chathair. Nuair a théann na daltaí abhaile, ceistíonn na dismóthóirí iad. Deir sí go bhfuair siad léithún scoil sa tráthnóna ag rá go raibh a báiste i driblóid. Fiafraíonn siad díobh cad a rinne siad. Dar leo beidh cruinniú ag cá leis an príomhide ar maidin faoi. Tá úna agus scanra ar na daltaí. Tá is acu go bhfuil siad le bunk cartanis. Pictiúr a cúig. I pictiúr a cúig feicim míad Seán, duine de na buachalaí triblóideach, le na hismóthóirí os cór an príomhide. In sin an príomhide lo cad a tharla. Níl tismóthóirí Sheán sásta agus tá nára ar Sheán. Tá na daltaí triblóideacha eile sa seomar feithimh le na dismóthóirí ag feithimh leis an príomhide. Pictiúr sé. Sa pictiúr deireanach feicim míad na daltaí a bhris Rialacha na Scoile i gcuineáil tar éis Scoile. Is é an pinósta chathamh de buic ná ór an chlig amháin i gcuineáil tar éis Scoile agus is é an pinósta rid na rá ór an chlig. Tá na daltaí ag stadéir Rialacha na Scoile agus tá ceacht fálamach go anois. Ní bhriseadh siad na Rialacha riamh arís.